Ҫуркунне ҫул-йӗре уйрӑмах тимлӗ пӑхса тӑмалла. Кӑнтӑрла ирӗлтерсе ҫӗрле шӑнтнӑран вӑл пӑрпа витӗнет. Унсӑр пуҫне хӗл хыҫҫӑн шӑтӑк-путӑксем тухаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене халех пӗтерме пулать-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Юр ҫуса тӑнӑ вӑхӑтра ҫул-йӗр ӗҫченӗсен талӑкӗпех ӗҫлеме тивнӗ. 150 техника таран ӗҫленӗ. Нумаях пулмасть ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене юсама пуҫланӑ. Бетонпа асфальта сарнӑ чухне усӑ куракан минераллӑ хутӑш урамра 10 градус сивӗ таран пулсан та ӗҫлеме май парать. Лайӑх ҫанталӑкра 20-25 тӑваткал метр лаптӑк юсаҫҫӗ. Малтан долбит тӑватпӑр компрессорпа, унтан продувать тӑватпӑр, кайран хӗртетпӗр, типӗтетпӗр. Вара бетонпа хӗррисене, лакӑмӗсене ярса тухатпӑр. Вара холодный асфальт хуратпӑр. Хунӑ хыҫҫӑн якатса кӗреҫепе майласа кайран виброплитапа катать туса тухатпӑр. Йӗри-тавра шыв ан кайтӑр тесе хӗррисене бетонпа обрабатывать тӑватпӑр. Ҫул ӗҫченӗсем ирӗлекен юра тасатма пуҫланӑ. Техникӑпа ҫул хӗррисене тасатаҫҫӗ. Ал халӗн ӗҫлемелли те самаях. Ҫӗр ишӗлме пуҫланипе те ҫулсем ванаҫҫӗ. Ҫурхи ейӳ пуҫланӑ май шыв пӑрӑхӗсене уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май обочина халь тасатса шыв ан пултӑр тесен, шыв ан пултӑр ҫул ҫинче шыв пулчӗ тӗк ҫул ванса пырать. Вӑхӑтра тасатсан шыв отводить тумалла. Паян хӑвӑрах куртӑр, халь ӑшӑтса пырать ҫанталӑк, кӑнтӑрларан шыв отводить тума пуҫлатпӑр. Кӑнтӑрлаччен урок ӗҫсене туса пытӑмӑр ӗнтӗ. Ҫула пӑхса тӑма ятарлӑ автоматика тытӑмне хута янӑ. Республикӑра ҫул-йӗре тӗрӗслекен ҫичӗ пост ӗҫлет. Вӗсем сывлӑшӑн ҫул ҫинчи шуса пыраслӑх температурӑсене, машинӑсен ӳсӗмӗ мӗнлерех пулнине Чӑваш ҫулӗсен управленин диспетчерӗсен службине пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. ГЛОНАСС спутник системипе ҫул ҫинче ӗҫлекен техникӑна тӗрӗслеме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев.